Nisa jong lang chan ho pha man ei te. Ka zoom pe re o kan. Chai chan a kan zoom te chu kha ve pi te. Chi he. Thao jo hon hi. Chi chi nam, mai lo le chi lo ham. Na lop hon nam. Ti pa he, lunggel va question mai thei hin. Hello guys, welcome back to another video. Tua hi jingkah matah hi nalai in, pung 4 ho bep nalai in na. Ipi le, nabon uvin good morning. Tua hi, tuni nikho hi, kipah um tah khat chu, kaloinu in, sotna patna atup jing khat. Ajeh chu ipi ham tile kangkal thah khat. 2700 a kilah hin. Ajeh chu, hoitah a kavetpi lou lai hin na, jana chu, a order a le ahung thahpeh u hin. Chong chu navet diu hin tin, ipi le, chi masanga chun. Tua hi, brush jong chu kabol jou ahitan, mai jong kan kiphit jou ahitan na. Tua hi ready made na kaum ahitan, tua hi, ipi nabol diu ham tile, banban in naveu tin, tua hi, athim behseh in, window hi nahong tin, jingkah pung nahet diu khat chu. Pung 4, pung 4, pung 5 lhing ding kona jong nisa sa ahitai a, tulai hi. Koi tabang jingkah pung 9 a kithou ho chu nisa namu kha lou mai thei u na. The sunrise chu khu e, the sunrise. Chu ahi, tila chika kamu te. Hey, hey. This side also. Kachapa le kaloinu hi lupna um vanga hi kithou hon ahitai, keiho hi. Kakithou vah ji thou na ve. Kisei phat nei a. Matah tah khu kahet ji kei dih dih. Tua ipi le. Abang bang le jingkah le hin, thah hung hol jiuvin. Ajeh na chu makoi ding kati jeh na chu kakimatho hin na. Chule ka gari hon. Koima kithou lou lai. Tila china lhoh phei te. E khat chabi lou neo. Lam ta chabi chu. Chabi, chabi, chabi. Chilin pen hi, ana dam masa pen hi le. Chi he ang. Acha. Kot jong hi kasem doh ahi te. Kot jong kasem doh a. Tua kot chabi jong kikam thei ta. Chule. Chulai pen jong hi. A window ti tau te. A kot window ti dem. Achong hi kasem hin. Chu jeng jong, adang ho sese chu lai mu gam diu ahitan na video lu jong. Chuteni chu update kahin bol hin tin. Tan, tan, tan. Ile window kihon masanga kaban lhoh ro le. Chujongle, chong hi athah kakilah hon. Chong hi thah kakichoh hon a. Chule, chong hi liter 5 jong hi athah kakilah hon. Dang ho chule khat ngen ahitan. Achupa sunna pa hi kana sem hin. Ache kakichoh phat na hi. Alanga hi. Jah lou a kakoi ahitan na. Chu. Koi tabang adei um ahile nan kithum thei u hi. Kapeh thei hi free a. Api la na lhoh ken ken u te. Tile hin lhoh chai ro nge na. Ning kitel um bep me na. Ok, tua hi kalhoh chai tan. Pele window na hong ro u te. Window kamna hi ni kasem. Mala i theh lai, pia. Athehna hi. Thiang sem thei na in. Mala i theh la na vak sa jo. Lang khat. Let's take another one. Kitoh nam level chu. Lang hi. Aniam jeh. Okay. Chai tai ong. Tahi. Thil hoi na koi ro te. Agihna lom lom e. Khut khat na kidom hi. Mo athu e. Thao jong hi. Ya. Thao ho jong hi. Ra ve leu chun. Abei gu ngen ngen ei ta, ei ta in. Tuni le. Thao hi ka la be ngai kit din. Achong hi petrol jong hi. Chi sat se se bom ta. Chule diesel liter 1 lai ka koi. Chun tin, chule hom bei. Chua hi kikoi ra tan te, om lou ho hi. Chua hi la na ding hin tin. Ale. Chu hi liter 5, liter 2. This is liter 1. Male, chi athun na. Chu hi jong. Chujongle, chi, chong hi, masang le, eitia chao, hung kibol nom kha le, lunggel ka nei thim hon jeh na chu, chao ahilou le, to soi pi pia koi di kati thim hon jeh na chu, advance a ka sem doh hin na, langa, chi touna ho to hin. Touna ti ram, bench ti ram. Hiche ka sem hin. Chang ka sem doh, kikoi ro ahi tan. Lukhop jong um den hin. Sun le ka ngah khop ji hon phat le. Lai hi kijamna ka nei ji hon, phe ka kipha ji hon a. Sa ka kijam ji hon a. Imut puma kingah ji hon khat veve le. Lampi, chulanga pat a gari hung lhai ji a. Langa pat a hung lhai ji a. Chujongle. Na thao jo hon hi. Chi chi nam, ahilou le chi lou ham. Na lop hon nam. Ti pa hi, lunggel va question mai thei hin. Nge Pathen lungset na chun, achi tho nei na. Nikho tha val seh seh ka mu ji hon in. Enge achi e ti tau te. Ti chu, ipi jeh a chi kan bol ham ti le, petrol diesel kan jo ham ti le. Kei gal dan a chu, auto ma hi, chulai hi, auto line lhai ma jeh na chu, auto in alhangpi a hung kithun dam kati in. Ahivang a chu, pi sei da auto in hung thun kha behseh pon na. Achanga chun Shaktiman ho joh in hung kithun jiuvin. Mi Shaktiman chu hung thun le, khatvei thun leu liter 20 30 ti adei pai jeng ahin, a Shaktiman ho jal a joh hi ipi ham, kikhoh ahin na, sum kimu joh ahin. Enge hung kibol bol le vang chun min ahet nau het behseh lou lai mai thei in, hung kibol bol le vang chun, sanga hoi jo pha jo, min an ha het phat le chun sanga hoi jo pha jo ang, hung kikhoh mai thei chu ka tahsan na. Enge tu ti di dinga vang hi akipan til dinga vang chu, Pathen lungset in, nga vei a khat hi thao hi, ga het thei di pen a chu nga vei a khat hi ka la man tan na, ka joh sunga hi. Ti chu, abon a ka joh chai a, athah a ka la hin. Alhampi a hi, ipi thao joh ahi chi ham tile diesel joh ahi chi na. Ajeh chu gari len ho, Bolero ho ahi tah tah, ipi pi car, Bolero ho, Shaktiman ho, achutah le adang dang ho, gari len ho ngen in hung kithun ji phat a diesel hi na. Achi joh in petrol vang hi gari neo chu hinge khat le ni chun khosung ahilou le, khopam a um hon ahung kithun ji tho nai na hi vang a chu khuti tah na. Achi behseh poi petrol vang hi. Nge, chan chu in tia. Pi le, in lang in achi phei kit u tiang. Tua hi. Tua hi. Ipi kan vetsah diu ham iti ahile, kangkal chu kan vetsah hon. Ahile ba. Ka loinu hin special tah hi show off je ti ham vang chu ka hepoi. Ipi le ga dong u tin na. Nisa jong lang chan ho pha man ei ti. Kan zoom pe he kan. Chai chan a kan zoom ti chu kha ve pi tia. Chi he. Nasa mo mo. Neo. Tua hi kangkal hi ka sodoh tam. Ale special tah so ding nati am? Akikhai phat le. O, ka loinu hin akikhai phat le tin. Pi la video ho kan koi khom ding tin. Hung kikhai phat le chun video kan kap kit ding tin. Asta le. Tua hi akikhai hi ga ve leu chun na. Kangkal hi hoi jong hoi lou, a quality jong hoi lou, achin ka ala, akel a jong tamtah ka loinun akhui, aban khui bit bit ji hin. Hoi jong hoi behseh tapon, reject na jong tam a tam ei ten na. Ajeh na chu kangkal thah kila hite, tia hi ei no, ei no jing. Aji phat a chu kei jong ka kip. Ei pi a, masanga nao kinei ta ding na. Naosen hung pen le, thokang in pe lou na, tei tei a chu kangkal thah khat kan kila hon in tin. Chu ei bou in. Houbung sunga hi treasurer ka hi jeh na chu, tua hi, tuni charity don ni hin. Charity don a ka che kit ding hin tin. Pi le charity ka don jou phat le video chin continue diu. Kangkal lungset in vet mai thei u ahitai, chuphat le chun ong. Nge, pi le, bang bang na veu te. Ok, tua hi kangkal ina khai, kangkal ina khai doh diu la ka khai doh hon ei ten na. Tua hi unboxing hilou in, tua hi khai doh toh ka mai na vet diu hin tin ahi ha, ipi kisei ding ham. Ka kithat di di hon in na. Chi ei tai. Thim ni a ka ren. Chi ong kangkal la hon. A thim ni e ti mana. La la chap de eng. Lupna ho. Kangkal kikhai di jeh na chu chi khum ho si si ong hi. Ka ban khet hin na. Achuphat na chu lupna jong chu ka tol doh kit hon, ka dop doh kit hon. Achulai hi bolna ka a jong hi ka den. 10 vei 100 vei beh ka kiphun man hon. Ti tu lou bou a. Ajeh chu, abona hi akibol thu ahi jeh na hi. Ipi ham athing ho jong hi akineisa, ahilou le. Athing ho jong hi chi alupna mong mong a thing ho um, um hi nalai le vang chu na. Smart mai thin tua hi, ahi chu. Chomkhat kah dinga vang hi hoisel na hi jong hi. Chomkhat kah ding. Chomkhat kah ding lou, kum 10. Kum 10 kah dinga. Ga kikap le le, kang kal. Kap tong o. Ipi tong ka kap jam ke. Cha pe dai, achunga pe dai kap. Ti. Kita chu kap le chin ding to. A kot hi bon a kihong thei. Chilang ai parda khat, ya, pi. A kot hi lo, a bon a kihong thei te. A kot hi bon a kihong thei te he ti ve. Pi na sei ha, ha? Chai hi, lupna chung ho, lupna chung ho hi na, bedsheet lang hi, ka chut nem di oi tan, kan khel ding, bale, lai dung hoi kan he tin chai phat le, kan vetsah kit ding. Vetsah ta lou re. Chai nga du ta. Nga ding lang ngai. In he jong hi, in he vlog jong hi ha bol behseh in. A kibol kha ta hi. Kibol kha ta lou jong le chun kibol jing tho na chu me in he ho chu khat ve content chom le sim nan din. Ka ti chu i kha kang ka i kha ya na bedsheet no pha chai pha le khat ve ka de ti lo chu. Chu kangkal bou chu, mo smart tah phat nau le ga so ngai jong ka sa dih hi ahi chu. Pila chan in video na nga tau tin, bula pat a chai chan, in vetpi ho jouse chunga kipa thu kan sei in, chule hiche channel a nahung lut thei le, lungset tah in notification bell khu all in ga koi le chun na. Chuti hen lang hi le ka video thah kan sem hon set le, hiche chu na YouTube ma chu first pen a hung kitah doh chat chat ding jeng hin na. Ajeh na chun hichu na bol in lang, chule like, share, subscribe ma na bolpi in lang, chu in tin, pi jong le, sei tam lou in, tua hin bye bye kan bol ve. Oh, next video na kimuto tau te, bye bye. Bye bye ta chu chu.